Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ito. Try natin paglabanin. Itong malaking to. Yan o. Yan o. Butchog. Tsaka itong maliit na maliit. Ito. Itong maliit na itong baby. Yan o. Lalagyan natin ng karga. Painumin natin ng kunting ano. Yun. Uminom o. Uminom o. Kita nyo? Itong gagambang bahay na to. Gagambang bahay. Yun o. Yun, laglag. Yun. Ginawa niya. Yun. Yan. Yan na siya. Mali ito, gagambang bahay. Yan. Gagambang bahay. Yan. Tapos yan. Gagambang bahay versus gagambang tuko. Gago! Dito. Labas. Oh, kita nyo naman ang diferensya niyan. Kasi mas malaki dyan. Yan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Talo yung malaki o. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ang galing. Takbo. Ayan, takbo yung malaki, no? Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, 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 oh. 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 Talo yung malaki. Hindi kaya naman. Gagambang bahay lang. Ano na? Gagambang bahay. Ulawin. Sinaputan na. Sinaputan na. Sinaputan na. Sinaputan na yung malaki. Sinaputan na yung malaki.